Ay guys, norok no mang khana hekere. Umay nai chok suka. Tam mani tam jinis thang tong wai na hagare nai bekere. Chelang kai pa. Tam numo tam wan ma se tamo. Nai thok suka nas nai thogo. Pa. Bang mani koi ta bung kha pa leka khok pure. Umay no ma norok no bai kha guys, norok no bai kha siro. Hello guys, norok nogui mang khana line khlaya athokri high system malwi thango abi tru kai Miya Horo abono wana suka mane wana edo nai thokjago angkhai emne nog omo hairo waisi pano nogya kho wa na ma haibo angkha ga nam nai thokjak suka angkhai ge norok kai noda nogbai kha norok noda nogbai kha sido baksa borka onek nogbai kha je nokhang kai nokhang comment kai sadi ge abono ang tabuk South Thanan bagai myself akone hello guys ang tabuk kakamu goi myself nai tonggo thok wah